message to Vera and advice to Vera. They say if you dey worry person, the person no kpai, you go leave am for waist. All these things wey you dey do, na people come dey see am say, we dey prove am say you dey yeye yourself. Who were, who were? Haba. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to the location, wherever you are watching this video from. If today is your first time coming across Proud Mom Gist TV, oh, sure, Proud Mom, AKA the Lioness, you are highly welcome. Thanks for stopping by. Thanks for taking your time watching my video. I so much do appreciate your presence deep down my heart. If you never like and follow my page, what are you waiting for? Support your girl, support your sister. Do me well, like and follow my page. Share my video and leave your positive comment below the comment section. My people, this video na to talk to Vera. They say too much of everything, no one good. Vera, the way people come take dey see you now, e no come dey make sense. There is no point, nothing, nothing. You come out, you go talk this one, they go prove you. You go talk that one, they go prove you. Make you rest for this matter. Abi una when dey listen to the even our own followers, una no dey see am say she dey yeye herself. For una mind, oh, truth must be told as usual. Una come ever since I no talk put, I come live video, come analyze this thing well. Me, I first clean my house, do one or two things. You understand? Ever since you dey talk, you dey talk, you dey talk, you dey talk. Say na so they go Italy, they come carry am, they come do this, they be wan go do yeye marriage, they be wan go. But I was surprised to see KO family post this marriage video today. Abi they see the, abi for abroad. Una go to una come, una dey talk like person wey no dey abroad. Una wey dey talk say, see your face, yes, you be my people. This one na real face, so no filter, nothing, nothing. Direct camera, no lipstick. Na me you say if too fine, eh? May him or she show his or her real face. Show your real face. Yes, show it. So my people, you talk this one, they go prove you. They no go carry KO family. They go. Una see why they no like me for this social media. They want everything wey they dey talk make e be real. Nobody wey go dey rebuke the lie wey they dey lie. Once you dey feed, dey follow them up, eh? They no go like, and una wa maybe we no be like him. Wa like egbo wa na, ọma gbon wa hin. Ọma gbon wa hin. Ọma gbon wa hin ni me mo ebe social media na ero no e ba gbi me la wa ero. Ero. They feel me. So, you talk this one, they go. You talk that one, they go. Where? You no rest for another person matter. Rest, take a shit. Because everything wey you dey talk, no one will not dey prove say no be true. No be only you, una plenty, no be only you. Una plenty like that. If I were you people, I go you, because wetin una dey give to una, which una fans wey dey come across video, wey una things wey una dey talk, they dey see am say we dey prove una, say una wetin una dey present, no one be truth, eh? They no go tell una, but they go see the reason and say na meme ya. You understand? They no do marriage, they hold them, they do this, they do this. But we dey prove, they prove am to una with certificate o. Part 1, all the part 2, everything we dey bring am to una table. Vera, no, I know say e dey hard to take a shit. Just use your mind. No just look wetin people go talk. Rest. Rest. Now this marriage, oh, let me tell you, say, everything wey you dey talk, no one be truth. If una still dey follow us for this matter, una dey believe Vera Mats. When e be so, una dey see proof, both our fans, make una come my page, make una come dey see the real truth. Make una just leave her say she no dey talk truth. No be truth she dey talk. Emata ereba. Emata ereba. Please. Please, my people. Make una no dey believe wetin una dey see. Una dey talk, una dey talk. Make una no dey believe. Na everything una dey believe. No be so Ozuo, one Ozuo, one, no we, Eddie Murphy. When he come, when he say I come house, you don see who they go just find one thing for their mind, they sabi talk. They feel say our Agbalegbe for here be like our Agbalegbe for Bongo. Na so I come house, come dey use my pikin take dey. Me, I dey talk with Bible. If una know say everything wey me talk about una, why are you bebo say na lie? And I can never talk because of saga, say me I call her sugar trainer. No. Una stop all those things wey una take dey follow people dey fight all in the name of saga. Una only Ozuo dey believe una. All many of the people like Eddie Murphy, Vera, many of them for this social media, eh? Everything wey dem dey talk, if dem see am say you get proof for them, eh? Na so dem be. Na so I go do this, na so I go do that. Then yeah, gbisan. Yeah, gbisan, unu ya ji. Here no be Africa. Even though you carry person matter go give Ogbalegbe, dem no go mind you. From that day, they go, if they come once, na lie. Two, na lie. The third one, they go start to dey follow you. Imagine you want today, you talk this one bad person. Tomorrow, you talk this one bad person. Then you think Ogbalegbe na ozuo. They no come know say maybe na jealousy wey they know say all of una dey social media. If they see anybody dey wey dey tell, una go write am for ground. Jealousy, from there, they go start to dey follow them. They go know say na lie they dey. And once they don catch you, you call Ogbalegbe for once, na lie. Two, na lie. Eh? They go invite you. They go ask you wetin that person do you. Na make una dey follow law for this country. All those of them, based on say they swear, they feel say everybody na just the same. Kwa vi ari ogo ni gbuwa, Edo cyberspace, yeah. Ni o huwa ni ro. You go talk this one, they go prove you. You go talk this one, they go prove you wrong. Wetin you say make they come do wey you no go enter house? This marriage now, she go still come out. Na this, na this. Why keep for more na the rest? Now wetin I say me I come talk, na be this, my people. Please share this video. Share, share it. If una still dey this social media, una just see where they for dey talk about people. People, I get the one wey Ozuo, that Olaluwe, one of Sheshegedi, Ozuo, when they bring that Edo name, when they try, when you no get office of driving license, you no get office of driving license, eh? You no get office of where they for dey do BIC, they collect money, they charge people, they collect money for their, once you collect money for their hand finish, you know they do when they father all, every pikin they go for Dutchland. Now they no give am to Ogbalegbe, na him they give person to Ogbalegbe. Ogun Ogbo Eddie Murphy. This una lie. Mo una no dey lie again. Enemy na Yahoo. Yes. You stop talking about person without the person is not talking about you. Stop it. That needs to stop. Stop it. Yes. Why talk, talk, talk? You just dey talk the same thing. We dey prove una. Una see the marriage, how they take welcome them. People, if una see am why e be say, make una dey be careful. If to say na, or no, outside that they follow do the marriage, go on the marriage, we go see am for social media. Una see am for social media. No, more na no people una dey call una friends. No be one person wey they call Ruthie when you go Ogun go buy. Where they call for just appointment, help they take appointment for Italy. Na he carry am go give Vera. Go dey give am wetin no be real. I beg my followers, please. No be everything una go dey believe for social media. Na make me dey always dey talk about am. No be say I love to dey talk am. They too, okay, see this one. They say they no do marriage, so Ogbalegbe hold them. See, but we prove am to una say that is not true. True or false? True. Please, guys, share this video and stop listening to wetin no be real for social media. Please. Thank you. Please give this video a love and like. Follow this page. Follow on my page and be receiving all the updates. God bless you all. God bless my fans. God bless my supporters. I appreciate you all. May your pockets, people wey dey give me star, they support me. And God go bless all of una. For me. Yes, because una know the truth. How those people wanna see say I dey talk to? No be say I dey find them. Now they go carry my video, wetin I go talk. They go go dey analyze and dey talk wetin. If they dey talk truth, put it no go, because me dey analyze person, you know. Make they leave me alone. Make they no dey lie. Na be wetin I dey talk about. God bless you all for your understanding. Please share this video and give it a thumbs up. Bye bye for now.